Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omorobori okobwatia nabo okorigerigwa na kera omonto. Mwanche omorigereria naende mbuya mono ase ogochora Ensoko TV botambe oboroso bw'omogusii aiga ase okoboko kwane noroche ng'a nimbwate ekemeri kie rinanasi. Omwanche omorigereria ase omoroberi oito bw'oboremi na obotugi rituko ria rero nigo nataire goika ase ensemo iga ya Nyachururu gotoka ime y'ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira botambe Abarenge ogosegeta kera rituko ria Jumaine, chinsa nibere goika chinsa isato chi'amarogoba. Aiga nokonyora ribaga ritang'ani ri'okomanya aane mono igoro y'oboremi ao bw'emeri naboigo obotugi bw'ebinto aa. Igo mwanche omorigere rituko ria rero ntochie gosanga ase obwagare igoro y'ekemeri ekiga kie rinanasi ekero twataire goika ase engeya y'omogaka Charles, oyio ase eke eke orache gotomanyia anene mono ere inki gekogera achagetie oboremi obo iga Naende inki gekogera akoeneki ng'a botambe ngotosegete are ase emeremo yaito togokora ande mono ase oboremi na obotugi, komanya chinchera chi'ekerero ne chinchera chingiya omwancho omorigereria chi'ogokora oboremi bwaito, erio tonyare koba tokoigendereria ase amagima aito a kera rituko. Omwancho omorigereria, tara amo naintwe gochakera bono iga goika omoerio, tosange amange, toisemie, toimanye naboigo. Toigokie ase omorobere oyo iga. Inche nigo ngorokwa Pethuel, machini ngokoretera omorobere oyo iga, naende ntaete komwarigania omogeni oito iga iga ase estudio, atomanyie anene mono nki ekogera aye gwachagete oboremi obo iga. Manya omwanche omorigereria, aye ning'o, na iga ng'ai tore, naende ototebie ng'a ande ake inki kiagosugumete ochake oboremi bw'amananasi. Orare mbuya mono ase okong'a ribaga, okong'orania gochia estudio yaino, Okwanera igoro y'oboremi. Ase amarieta ane nkorokwa Charles Nyakang'o, bono nigo ya Nyachururu, Ikobe sub location. Nigo nde omoremi, aoa ebinto ebinge, amananasi, amatoke, na emesie, na ebinto ebinge. Iga ase ane naakire mbuya mono ase ogoika gocha gontara ase enka yane. Inki kiagosugumenyana nemwagaki oyo gwaroche ng'a otagete gochaka oboremi bw'amananasi buna omogaka Nyakang'o? Bono egento kiagerete narenge egasi ensemo ya Kericho. Ekero narenge egasi ensemo ya Kericho, bono kera rituko ngocha naetera Ng'oina Road natimoka nagora amanasi nkinyia mocha, nare ntaka, nare ntaka nanya nanya ko naye efamiri yane yanya koria. Bono ekero narenge iga abwo ase egasi, ilikuwa mwaka elfu mbili, 2000, 2000. Iyo ni- ni- nari naasete egasi eye, yogo- yogosimeka. Bono nkanyora abang'ina bande bare iga abanto nabo naye omogaka, koko kwanyete amananasi aya, gote riroba nerimo korwa igaa ase gisi na gochia gusii, riroba nerimo. Tokorigia ebesa ng'a egunia nkobekere chimbego ire kochia gosimeka, nigo bakonya kogora emiaka yonsi tari mang'ana nere kocha korwa iga iga rende, naki nki ogochia korika. Nkarora mbuya naki nkara ase eng'encho bono egento eki na ebiasara nabo okonyora efamiri yane yarire, ne naende nanyorire ebesa na nakonyire ase efamiri Okonye yane. efamiri yao. Bono naki ekianseigete nkabuna, ekero naansa korwa abwo bono nkaansa chigunia isano, chimbego, ekero narente korwa abwo ngacha ngasimeka iga. Bono korwa 2000 nabo nsimegete ebinto ebi, bono buna aye oroche ba- bana biakoburuga iga iga, niga abeire omwatani 15 years. More than 15 years. Bono naki inse, bono ensemo eyemo nkere ninse ende ensemo eria ere gochia moino, bono nkere gotwa, naro asire kogota. Bono aye akwamanya bwango. Omwaka oyo bw'echilifu bibere goikera bono iga, kwanyara koba ogokorera obuya bw'amananasi aya iga. Ande mono, amananasi ntobwate chivarayati gose aina ao ao. Aye buna omogaka nyakang'o anene mono ekero kwoyete chimbegu echi iga, amananasi kiago kwaroche ng'a anene mono gochaka gosimeka ase riroba eri iga ria Gusii. Tomorari mbuya ase ribaga erio, ekero erakabere, etagwe ekero arakabere, naro are amabariri akobarera burure, lakini naende are amake, naro aya are amamwamu lakini akobari akorabia ase nini, lakini are amamwamu lakini atobete. Bono nkacha na abasigisi abwo nabasimete bakang'a chitaipu echio chionsi ibere. Nabo naete amo nsimegete iga. Nigo ne type eyio eyemo eyio etari kobarira, nigo ebwate esukari enyinge, naende eria egwansa mono, naende na aya ayakobarira akwana nkomochia are ko Korora. korora ase nini, bono naki ekio namware type eyio ere iga. Omwaka oyo iga o 2000 gwasimekire chimuni echi isano chie chimbegu kwarusirie ase omoremi oyo ogotebetie ng'a ndake ogenderere okore oboremi obo iga naye nkwabwate omoyega bw'okoyokora. Inche oroche ng'a nene mono okoroseria riroba ande mono orogongo rwa Gusii, omanyete riroba ndikobwekana ase kwarusia chimbegu echi iga. Naki gwachagete koroseria riroba gosimeka naende naki mbomanyi ki obo kwabwate bogosimeka ande mono amananasi aya iga? Nabo ase ribaga ase omoraria, iga ase intwe naende ekero narenge omwana, Jirani nabare gochia maate amakura maate bagasimekire amananasi. Na omwaka oria torokwa otaire igoro iga iga, nasimegete amananasi. Igo nkarora naboria amananasi ndete korwa nabo agokora seito naro eh, akorokwa kibanga omuko, nagasimekire amananasi. Bono ekero agasimeka nkarora naboria nainche ningocha nkoansa gosimeka, nabo akong'ebera. Gwasimegete onye gose gwasimegete aye okoria? Kwansa nasimegete, ekiagera narente amange, togore ntabire oyokoria oka, nabo nkoonia ayande, na efamiri yakogora na esukari, eh nkabatebia one nabo ebe cash crop. Twerora ng'a omwancho omorigereria oigete omorobiri oyega bw'oboremi na obotugi, ande mono oboremi bw'amananasi. Naki okoroseria endemero yao egere osimeke rinanasi eria iga? Ritang'ani kabisa ogocha kwarema, ekero kwaremire, kwarusia ekenyambi, ekero kwarusia ekenyambi, gwacha goaka chilaini gochia chilaini bogeka. Ekero kwaakire chilaini, ogosimeka chilaini ibere ibere. Ogonyeseka buna ebituma gose? Oyo ogosimeka ang'e ang'e, ogocha togoaka gochia inse mono, okobeka edistance ya ang'e efuti eyemo efuti eyemo. Naende gochia sideways, kwabeka ang'e efuti eyemo na enusu. Ekiagera tari tokoba ara amo, togocha gochiera amaraba, kwabeka korwa maate na korwa rogoro. Rende riria nanya gokina, anya koba anya gotiira nario atache kogochia maate, kwanya konya kobekera korwa gocha amo. Gwasimekire amananasi ao, rinanasi eri iga nendagera ritaete egere rike iga iga. Mbuya ki obe ogotumeka aye buna omoremi kwarasimekire emiaka eye iga more than 15 amananasi aya aya? Oyo barabwo gocha nabeka tari kera engaki, tari oba riasete rire fertile sana. Nonya gochi onya ekero okoburuga ekero egoteri emanure ria manure riagure inse aria riria okoburuga okonya okogusa gocha igoro iga, nabo fertility nere ororo. Bono inche ngocha naende narente obwe buna bwe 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 eng'ombe, bono naumwire inse aria goeta erio ngocha koburuga, nonya koburuga gocha igoro iga, bono fertility nere eywo oboina obwo. Tobwate abasae, ntobwate abanto batamobwati obomanyi bw'ogosimeka amananasi aya iga, naende akoboria, ng'aki bono rinanasi rikonyara koba rigosimekwa? Naende nki ki yaani variety ki eria ere engiya omonto oranyare koba gogosimeka, naende nki oganeiri gosimeka? Eh, chintetere nchirochie amananasi aya iga, gose inki eke onene mono buna omosae gose omonto obwate ekegaso kiogosimeka amananasi? Mbuya mono ase eswali rigiya kwaboririe. Rinanasi rinyene ndibwate ekero kwasimekire amatuko amange chimpande nchiria chigosoa korwa kando. Ekero chiasokire chimpande echi korwa kando, nere ogocha gwasabora eyemo korwa korwa inse goeta ase emeria. Nabo okonyora ebiri mbire oo bisogete. Yaani nabo ekwama chimbande chire buna ritoke? Ekwama buna ritoke chinyinge sana. Nabo chikwama more than 15, more than 15 ekero chiabire nabo ogochia kwarusia eyemo eyemo, chiria chire sideways, gwacha gwasabora inse goeta, nkorenta eyemo nda, Togenderere ngorete. Bono eyemo nigo ogocha gwasa ekero gwasaboire kando goeta, ekero gwasaboire kwachia gwa goaka ekama geke ekeki togokunya gochia inse, kwachia kwaribeka kwabekera amaraba amake. Naende bono embande eyio tetageti maraba aria akune korwa igoro, nere amaye kwasa gete gokina. Igo tebwati ntetere, Tebwati ne chimbande ntetere, ne egosokia, chimbande egosokia. nachio okorusia kwasimeka. Ee bono ne chimbande egosokia, nere osokia gwasimeka igo. Omonto naborie rinanasi rikwabutoire egento eke igoro korwa gwabutoire rinanasi eri iga. Eriga rinde ritarigete, kwaribekire amaraba gose oriranie amaraba ndinyare koba rikomera? Riria riabeire okoria ndi ndi ekonyara komera. Bono aganto aka aye kare igoro aa nakwo gogosimeka. Eki nakio ogosimeka. Nakwo bono otakende gotakia bono tochake ekare agake. Ogosaaba buna ekero kwegoteka emiaka eminge, ekiagera nkabwati nguru, nonya gotwara chinguru egoteka time. Nonya nako ogosaaba ore iga. Nabo okosabora echabu eye nense goeta, ogasimeke, nabo gagokina. Inki ekogera okorisabora? Ase emeri abwo naye gosokeria emeri. Bono ebinto ebi biaye emeri naye gosokera abwo, notasabora, lakini it will take a long time. Emeri enya gosangoka iga aria gosungoka iga aria, rigocha koba oboche gokwa, na rigocha go take time. Okonywa ase ya sweet ya sweeting bwango emeri. Igo Ekiagera onye emeri nase naye gosoka. ndebwati chintetere Ntatebwati igo ntetere. ne chimbande. Tebwati ntetere ne chimbande Igo ebwate. omwanche omorigereria oria okoboria ng'a nene mono ng'aki amananasi akonyara koba agosimekwa, Igo kwenyare koba gokomanya korwa ase omoremi oito iga iga, aye mono chimbande rinanasi rigosokia, nario ogosimeka egere kwanyara koba gokoenena ki ngogenderera ore gosimeka amananasi aiga. Omogaka Charles, gwasimekire amananasi aya agwo, kwarora obuya yakoeire gose akoeire amananasi aiga ekero gwasimekire. Gwateire riraba riagusie rire riraba rigiya riogosimekere ekemeri. Naende bono ase riraba eri iga ria Gusii, naende ase ogokoria kw'amananasi aya iga, inki oroche riraba eri iga riganeirie? Naende mono korwa ase abamanyi, omanyete riraba eri ngocha rire riapimwa ekiagera amarwaire naro ororo. Inki riraba eri ria Gusii naende mono kwarorire ng'a ngokorire buya ekemeri ekiya kia rinanasi? Gokora kere buya, Inche bono totagere bono abagirigaya baito tobanye baite, batotaarere. Igo mwanya kwegerigwa ande ake igoro ya oboremi obo iga bw'amananasi. Amananasi aro mbanya gotwegeria, mbaraicha batwegerie. Engaki eye bachete nigo bagateba mbache bache, lakini naki bono egasi buna ebucheti, engeri mbabangete gocha, ekero banyora ribaga. Bono totakere oboyo, ntaete nonye rirorio riane ntaete toche bwanse gokea, nabo ntakeire tonyore aba abataalamu. Agriculture officer batare gocha baria bagotiga na agriculture batotarere erinde ba embuya eke twanya bono nkoratema ande ekero bwaro bwa erioba eri riaro ase ngocha nabeka DAP nabeka kando goeta riria nkoburuka. Ntobwate ame obobe bonde buna obwe chingoko, obwe chiombe, obwe chimbori, ndake oborobwo ngotumeka more ase omogondo egere ase amananasi aye. Nkoratumia tochie gotokia bono tobwate chinkwa chire chinsu, bono gocha mbori gocha goisana omonto omonto. Bono boke togocha gotwara chiraini ibere isato nabo twabeka boke togokorera, tonya komenta besa. Lakini mono obwa eng'ombe, nabo torabeke aroro eng'ombe nimbwate obonge bogotoka. Buna bono goika ensemo eria nabo mbangete gocha kobeka, naburugete ejuice, nimbangete korenta oboyo, mbeke ororo, bagocha korwa bwagenda gochia. Bono onye akora nonya ase ase omogondo buna oyio oyio bagonya koburuga, ninde obwe chiombe nimbegete ororo. Nimbegete obwe chiombe iga nindete, bono erio ekero kia ekiangasi naende nabegete. Bono ekero embura yatwete, agatebia bono banya korema, rinde nario baragende gochia ase onyore. Ntobwate amananasi ayio ase omonwe bw'ekinyamorero bakoroka ng'a Local varieties, aya iga togosimeka iga iga ase egenka. Naende ntobwate aya iga abamanyi batebire ng'a bakonyara koba bakosimeka chinchera chi'ekerero, bayarosia aria akoba bwango naende abe amanene. Naende mono aye buna omoremi, nobwate omoyo gose nobwate ekerengererio gi'okoenekia ng'a naye ngochinchia ore korwa aya iga ye y'ekegusii, obeke aya iga ande. Inche timbwati moyo, ekiagera oyo omanyete oyo namariogo ogotumia, amariogo nabwate side effect, tindi mbangeti. Ndoche ebiane ndoche endagera nakoyebekera oboyo bwa manyoya bwa eng'ombe gose bwa engoko, iga are buya, naende tabwati side effect ende yonsi. Ekiagera nabo buna bono konyebekera boostage, ebwate side effect, inche timbwati timbwati mpango. Omoremi natobore ng'a nene mono amanasi aya iga ande ake gwasimekire empande eria. Amatuko arenge agokora egere okorosia rikori mpaka gose nemiaka eng'ana naki rinanasi eria riaba rinanasi riakong'ire. Ase rinanasi okosimeka rikoira omwaka oyomo na enusu. Bono chimbande nchisimekete iga, bono omwaka oyomo na enusu, okonyora riabeire buna riria ritang'ani kabisa riria riokwana bekure omwaka oyomo, kwaririe embande eria yaye entang'ani gwasimegete. After 6 months igo onye yabekire chimbande chinde korwa ensemo, after another 6 months igo ore omwaka oyomo na enusu, riria gwansa koharvest bono amanasi amange, oraonie abanto. Igo after one year 6 months. Igo. Ande ake omoremi nkoboria are, inche tingosimeka egento gekoira emiaka goetania oyomo. Egere anyare koba gakoenekia ng'a nkonyora are egento keria gekomokonya ase egeka egeke. Inki gekogera ogoteba ng'a ndake amananasi ayio nakoire almost emiaka ebere? Inki gekogera aye ogoanchete koyasimeka gose kwayasimegete? Mbuya mono ase riswali rigiya. Abanto bagoteba Abaswahili wanasema uvumilivu hula mbivu Hula mbivu. naende haraka haraka Haina haina baraka. baraka. Bono naende naende egento tari ekio ogotegemeete, ebinto na ebinge omonto ogotwara, nobwate ritoke, nobwate echae, nobwate omosie, nobwate kende buna chinchoke ni omonto nogotwara, bono riria otege onya korusia endagera eria korwa moino aria, nero onye yabeire otanyerigerereti. Naki togotwara keme togotegemea kemeri kamo, naki eke ngo intwe tari kemeri omonto Igo aye nyowe gosimegete eke getari kero kiorengeretie tari gioka. kero gioka. Bono gotwara ebinto ebinge, erio geka onya gokina, lakini onya koa ebesa onya korara. Kwanyora ebesa bwakonyera. Ngotebi orandake ng'a gekorusia echiro yao, naende andake amanasi aya iga. Omonto naroganeti rinanasi riria akorigereria korwa iga aria riamogokia. Omanyete omonto narogotebia ng'a inche rinanasi riria rimwamu tindeteti ase eng'encho ndiri kogokia maiso ane, naende nabo ritanche. Mbuya bono ase rigoro riria rigiya. Inche bono nigo mbwate chicustomer chiane, naende ekero ochikooneria omonto okomoa practical, okomotebia rinanasi eri genda otestie buna okochikoonia ngoria aye rinde oche otestie oche ontebie ng'aki. Bono gose ritang'ani nachiete ekero nachiete echiro, echiro yane mono nkoragende yakinga. Omonto bachete bagachecherwa erio bateba rinanasi ndiria kwansa mono. Bono amananasi ane bono omong'ina nkoira are kera echiro kera buna juice Monday nairete echiro. Esegi, kore omonto ateba ng'aki otandetera ng'aki bono ase eng'encho bono are amake tochia naira ninse, bono are amake. Edemand ere igoro kobua eproduction. Amatuko a bwango iga twarorire ng'a ime y'ense engima ogochenchia kwerire gose climate change yaireire ebinto ebinge mbere omanyete buna iga twanarete yagature gose ne January, February yakorire gose mpaka March. Lakini bono kwanyora ng'a omorakera noro ororo ng'a amananasi agokori buya buna aye omoremi obwate ekere obomanyi bwa ekerengo kia igoro ekero gwasimekire amananasi aya iga, na ekero kia embura, ekero kia omorakera. Riamana ase riswali eri rigiya, Ekero ki'embura nario agokora buya amange. Na riria rinanasi ore riria rindemereria, buna bono ekero ki'omogaso, nakio oroche buna aye bono nekero ki'omogaso. Kianya gotiga gokong'a ing'onye. Nabo nkonya tari bono akoba amake. Tari Igo koba ekero amanene. ki'omorakera akoba Iga amake. akoba amanene kabisa bono okonya siringi siringi themanini mpaka sixty gose seventy. Inse kabisa erimo themanini. Gose 60 ekero omonto agochete ekero riria ekero ki'embura. Lakini bono ase eng'encho bono engaki eye bono omogaso orenge omonge, nabo rigotuba rigoria goaka eyaki naende are amake. Gwatebire ngwakorete emeremo isiko ya gusii, na okwamanyete obomanyi boiga bwe rinanasi na obuya bwaye, na ande ake gwachire gwasimekire rinanasi eri iga. Ekero ogocompare ase kwarusia amananasi aya iga na aase osimegete, rigerio okorora ng'a naende noganeirie ake ogekore, egere onyare koba gokonyora rigesa rire igoro ri'ekemeri ekiya kie rinanasi. Bono egento gioka kiaye nokomenta abataalamu baito batotebie enchera ya kisasa, tonyare twanyare kobeka obwoyo, mborobio tonyare kobeka boria obwo naende bache batopimere Naigwe egavana yaito nachaka keba nonye ntiri aba ebinto ebi gopima amaraba, emashini ya gopima amaraba. Torente abataka batoire amaraba aito batopimere, bare mbuya ki bagotorentera, erinde production ekore ki? Ekine. Yes sana omwanchi omorigereria oyo nomoremi oito Charles korwa iga chinsemo echiga chia Nyachururu mebungo eye ya West Mugirango ekero togosanga nere igoro yoboremi obo iga bwe rinanasi. Chi'omorigereria nogenderere goisemia, gose nogenderete goisemia amange kobwatekana nekemira eke iga kie rinanasi, naende omoremi oito nase konya koba gagotwerera anene mono emechando aa anyare koba kagoetera ase oboremi obo iga. Omanyete omogaka botambe, kera ekemo kebwate obuya bwaye, obobe mbwanya kobora. Ndakekwarire inki rinanasi eri iga riagoikereirie, Ndete bono otwerere anene mono inki gwakonyekire korwa ase oboremi obo bwe rinanasi, toragende ase omotimoko omoinge tokoirana togenda togosanga ayande amange. Inki eri kwarorire ng'a oboremi obo bwe rinanasi bwagokonye? Mbuya ase riswali eri rigiya, ase efamiri yane, ng'a nonya kosaba esukari, mbari gonsaba. Mbari gosaba esukari. Nonya na abasani bane, nabo bacha baire bacha gokwania, Okonyora bare endagera bare. Igo egento ekio giankonyire amatuko ase ase atambe, nonya na esukari bono ase efamiri mbare nyagonchanda. Ekiagera banyora ng'a intanke ebesa y'esukari, mbari gocha. Amatunda negento ekemo kiabo getabura ase endagera ya kera rituko, ebe breakfast, ebe lunch, ebe supper. Ande akaye buna omoremi bwe rinanasi, kwarora obuya obo iga bwe ritunda, ekiagera rinanasi ne ritunda. Inche narorire obuya bwaye, ekiagera nonya mwane kera rituko, lasima torie ritunda. Rituko ndikoya tari ritunda rinde rionsi, nabo ritunda rigotoka riri amatunda namange mbwate passion fruit nimbwate, nimbwate ritunda rirokoga na esandara. Nindoche baka amapaipai iga. Baka amapaipai naro bonsi. Bono buna ritunda ne ritoke, ndiri komocha mwane. Bono nyomba bono iga ritunda ndimocheti. Amanasi abwo nabo nabairete echiro bakaoni, naki mbekete aa mbakoira onsi baoni. Bakoira make na make bakora ki? Batigari. Bono buna bono goika na bono Goika naro akobarira eng'encho eye, goika naende bande naki nkobatebia mbari gocha bakora ki? Bagonia onsi bakora. Ase bagosia ntwabire atata aria, tochi bono abwo nabo rikwenda ekiaya. Bono eri iga riabeire rikwenda echiiro. Erio bono achiete echiiro, bono bakarusia make mbagotiga abana igo. Ekiagera ngokonya rinde neriogo, na nobosisa ngoteba ninkonya rinde. Gocha tore abwo, obuya bwe rinanasi. Mwanche omorigereria, Mbuya mono sana ekero oranche kobwatia omorobiri oito bw'oboremi na obotugi korwa chinsemo echi iga, ekero togosangana omogaka Charles, otomenyanire mono igoro y'ekemeri kie rinanasi. Namange toranye ng'a oba togosangana ere, anene mono kobwatekana noboremi obo iga. Igo mwanche omorigereria, onye omorobiri oyo iga kogensa koyobwatia, naboigo tonya koba gogogwetera. Nabo gosoa chinsemo chiaito chi'ekerero, Facebook, Ensoko TV, boigo YouTube, Ensoko TV, ne chinsemo chionsi onya koba gokoenderera gosanga amo naintwe. Tobe togende ase omotimoko omwanya tokoirana Gose torayende amange kobwatekana noboremi obo iga bwe rinanasi korwa chinsemo echi iga. Tosukare. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko rie email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebise yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega ya televishoni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyorire ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwata okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, Bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Obogima norogendo robwate amange, amaya na amabe. Omosake oito Linet Nyambane nigo ang'aririe ime na isiko ya Gusii na gosanga nabayaeteire na abakoyaetera. Inche ekero naiboretwe, buna ngotebigwa, nabo naiboretwe kinde buya, ngakina kinde buya. Ekero nachia goika emiaka sita, ngachaka go develop oborwaire ase amagoro. Bono ekamanya gotoka ng'a natwarire oboremo, eh, bono nabo gwachagete igo. Aya nime y'omoroberio bw'omoenori kera rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko Ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereri ene Ensoko TV, egetase enamba eyemo ase riroba ria Gusii. Aiga nomogusia akoegwa ribaga na konyara koba agagotegererwa ase chinsa 24 ase amatuko atanabere ase eiki. Mwanche omorigererie Ensoko TV nechikobwata aase chikaunti chiaito ibere chia Gusii, ase ekaunti ya Nyamira na ekaunti ya Kisii ase enchera y'oboikeranu. Nanene mono ntonyare koba tokogenda aase baria bare chinsemo chire isiko ya Gusii, ase chinsemo buna echia Nakuru mwanche omorigereri, eri tonyare koba tokoa omogusii ore ase ensemo ya Nakuru ribaga eri anyare koba akoigwegwa. Naende mono ntonyare koba togosoa ase chinsemo chi'Eldoret, na omogusii ore ase chinsemo chi'Eldoret nere anyare koba gakoigwegwa. Mwanche omorigereri ntonyare koba tokogenda ase baria bare ase amasamba buna chinsemo chia Molo, aria ase omogusii are enuretie, tonyare koba tokoira ekegusii ororo na omogusii anyare koba gakoigwegwa ase enchera enkeranu. Chinsemo chia Mombasa ntonyare koba togoika ororo, na erio omogusii nere anyare koba gakoigwegwa ase enchera enkeranu. Aiga omwanche omorigereria ase egetaseni gia Soko TV, nobo togochia koba togokora eke egekoro giaito tonyare koba togegekora ase enchera ebwenerete. Mwanche omorigereria aiga ntokore ribina. Nekera obwate omochando, gwasiririe oyomino omwanche omorigereria, tonyare koba togokorareria okoraria kwa nyagosira ase enchera ebwenerete. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Ase okorigia, gokogokia, kogosemia, naboigo gokomanyia aria akorekanire korwa chinsemo ao chia Kenya. Korwa ase ensemo ya siasa, chisemi, oboonchoreria, amaganio ao ao aria akobwaterania obogima bwa botambe bwa mwanyabanto, naboigo ntokoba togosanga ase ensemo ye ring'ana ri'ekemoya, mwanche omorigereria korigia komanya amang'ana ao ao y'ekegusii naboigo chingencho chiaye. Umerana nainche Frida Kerubo. Na inche Clinton Ondigi. Tokomanye ase emesa y'amang'ana amayia aria akorekanire korwa ase chinsemo echio kera rituko ria Jumatano, ensa eyemo ya mogoroba naboigo chinsa isato. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Rituko ria rero chitariki isato omotienyi o gatato nerituko ribekire ensemo na World Health Organization ase ogoitekera amang'ana ya okoigwa. Obosemia koruegwa igoro y'okorenda amato, chingaki ense engima egochengera rituko ri'okoigwa. Omonto ogoteba na abanto ebaruete Mount Kenya, inche nonye narenge oyomo obo, I don't come from Mount Kenya. Inche nkorwa West Mugirango, etownship ya Nyamira. Na abanto ekero narenge. Omobunge Steve Mogaka akogikerigwa amaega y'okorua engwana yaye igoro y'etaro ya Matiang'i Gusii. State institutions, civil society and citizens engage constructively on matters of national. Abakenya koborigwa kwerikia ase obonge ase ebiama bia gesiasa ao ao. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Yakema naende omwancho omorigereria ekero gento kobwatia omorobiri oito bw'oboremi na obotugi ime y'ensoko chibi botambe oboroso bw'omogusii ase ogokoroserana mono igoro y'oboremi ao. Rituko riaye togosanga igoro y'oboremi bw'ekemeri kie rinanasi. Twanyara koba togosanga nomoremi Charles ase ensemo yaito entang'ani, onyare koba gagochwererana mono inki kiamosegete tere buna omoremi bw'ekemeri ekiga kie rinanasi na ebimeri binde ao korende onyare koba gakonyora obuya obonge goetera ekemeri ekiga kie rinanasi. Ase ensemo yaito ya kabere, tonyare koba togosanga amange ande mono kobwatekana nensemo y'ogosimeka naboigo okokorera gose igo okoburugera rinanasi eri iga goika okogesa rinanasi buna eri iga omwanche omorigereria. Ondaete mwariganie omogaka Charles aiga nyakoba gagotomenya anene mono oretire rinanasi riga riaye riabeire ng'aki akonyara koba gakonyora egento keria agosimeka egere naende rinanasi ritinyara koba ikoba. Karibu sana omogaka naende ase ensemo yaito ya kabere ime y'Ensoko TV nyakoba ogotomenya anene mono rinanasi riga riabeire. Kwarigorire gose ngorwe echiiro, gose kwarurusirie mogondo iga iga. Manya ng'a omwanchi omorigereria obwate ekegaso ki'ogosimeka rinanasi eri iga, naki akonyara koba gakoemanya ng'a ng'aki akorusia embande eye iga, gose korusia egento eke iga kia igoro anyare koba gakorisimeka. Mbuya mono ase ribaga omorari, ngokieri kende gochi. Tobwate chitype ibere chie chimbande. Nabo okorusia embande eye ye rinanasi, Bono nabo okonyebuna eye, okonyebuna iga. Onyerusie iga. Ekero kwanyerusirie, bono oanse gosabora ebinto ebi. Emeri noyo ere ime iga, emeri ye rinanasi. Ebinto ebi bigotanga emeri, osimeke iga, iga ekoira engaki entambe. Lakini bono ekero orusetie ebinto ebi, bire kando ebi ase nini, erinde emeri noyo ere iga aye Naye gosuta rikorwa, barusie ebinto ebi kando goeta iga, ekero kwarusirie kando iga, bono origererie inse aa goeta chireya nchiroo chiraini chiroro chiraini. Chiraini echi na emeri nabo bi- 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 Noe gocha noe korwera gosoka. iga aria ogosimeka, noe ogosimeka ogoika iga. Bono gochia inse amaraba, amaraba tase gosoa korwa igoro. Bono iga abute amatuko amake, onyore ebimbande biansire gocha. Ebimbande bigosoa korwa iga iga, bono nabo bigwansa gokina. Igo bono, Aya naende. nkonye obokombe obo. Igo bono omogaka kwarusirie chisakasi echi iga, kwarusirie embande eye iga bono, kwayerusirie kwarusirie ebinto ebi iga binde, ekero chikonyora ase ogosimekera ememeri yaye ekorwa korwa iga iga. Igo okorema Okoaka ekamago. Egekamago keria gekeire. Ege ekegusu, okorosia ekamago geke yatochire ere yango. Bono naende oyo otagete onyore ase buna enasari, ebi tonya gosimeka mogondo direct, ebi okorigia ase gete enasari, obibeke ebinto ebi bioka. Bigokina ekero biakinire, omanye kobira omanye kobira mogondo. Igo bono egento buna eke iga ekero kwarire rinanasi, kwarusia eke iga, nabo okobibeka bado ase enasari, Enasari. ekero birakina. Birakina, ekero biakinire, omanye kobi transplant. Inki ekero otabisimeke iga rioka? Ekiagera bono onyesimeka agoka iga ase omogondo, toichia kagotekia amatuko amange, nabo okoburukera amaraba agocha gosoa korwa igoro aye, maraba tatakeiri asoe korwa ase enkoro yaye. Nonye tagete bire ase ase are safe, maraba otanya koburuka boire. Kwarora gotoka abere agasinini, gwachia gwasimora nokoboko. Rende kegokina omanye gochi transplant. Igo kwaretire. Bono empande ende bono, nere iga iga, Ntagete torasimeke eye, Torasimeke eye. egere ase baita Ase- yo- ase y'omoremi enasari. y'omoremi origereretie. Origereretie. Kwaretire eye iga, kwarusirie ebinto ebi iga, kwabibe kwaroseirie amaraba aya iga gose na nesa enasari. Iga enasari eye iga bado ngonyetubore korwa igoro gose Yaya togotuba kegobeka okobeka direct. tu. Nabo togosimeka iga iga ase oroche, nabo tokobuna bono iga iga ase toche iga iga, toche iga nigo aimogete igoro, okorenta amaroba ong'use gocha iga, onyarente iga onyarosie buna omotaro oyo ogoeta. Igo okorosia buna akamotaro iga. Okorosia buna akamotaro, korwa igoro na korwa maate. Erinde akore ki? Kabe igoro. Aimokerere igoro. Safety, amaraba tachi gokora ki? Tachi gosoa ime. Tachi gosoa amaakwa. Ekiagera kagosoa ase embande ere korwa igoro. Agochi kwa techi tegokina. Tegokina. Egochi kogunda, eteke kiango kiango. Bono omoremi oretire embande eye yaye. Ee. Oroseirie agatiera ase asinini. Atambe igo okoeka emetaro emetaro ase atambe onye kobwate chinyinga chinyinge ochibeke obwate gose na fifty gose mia nabo ogochibeka ase atambe ase agare ase aisaine. So oreta embande eye yaye. Gwakunya. Ake igo iga. Ake igo kwamanya kobeka bono amarwa sideways kwabeka sideways. Orende tasoa ime. Orende tasoa ime. Bono konyebegete goeta iga bono. Kwanyebekire iga. Igo. Ekero gwaikeire iga, kwayetiga anene mono amatuko gose iga keng'ana inaki gwacha koburugera. Bono gose nore orwesi omanyete ase etime mbura nero. Bono egote gocha bono onya gotara, tebasa goeta gochia igoro enyetang'anere. Bono nabo ogocha naga onya gosimora egoti eria ere goeta goeta, ekiagera yapita kong'eta igoro abwo, kwanya gosimora egoti. Wakong'ire gocha goeta naende baadaye ekero yakinire gocha igoro, tokonyora amarambato. Gwasimekire iga. Eri neri kwayerusia ase rinanasi riria kwagorete gose kwarusetie mogondo. Omoremi nkoboria are ng'a bono rinanasi ndiro risimekire, riabeire riasokire chimbande echi iga buna eye iga tobwate. Naende bado nere nabo okorusia osimeke. Naki eyio nateba okorusia ritang'ani naeresete, eki nakio bono okorusia baria Chiria sideways, okorusia buna chimbande sideways. chiria chie ritoke. Sideways nere eki bono. Oho, buna eye bono, Buna eyio bono nabo eyio, okorusia eyemo iga. okorusia eyio eyemo igo, bas orusie eyio eyemo. Ekero kwanyerusirie nere eye bono, omanye korusia amasabo aya. Eye bono ogotuguta, eke bono ogogetuguta, tochi naragere korwa igoro, chimbande chiasokire korwa igoro, nare konyetiga naende nabo nagocha koria koragera kogenda korwa aye, nari chimente ekomenta chimbande chiria. Eki bono ase eng'encho otaete naende ogenderere. Ng'ende komenta gochia ase omogondo oyo, eye bono main, eyo ngotuguta. Bono ime agochora ebinto ebi nsabore. Igo naende orusie naende Nsabore eprocess eria naende buna ekogenderera. buna eria ere. Bono ingo- ingo- ndusie igo narusirie ensemo eye, origererie ribuya omoraria, origererie kando nabo okore emeri nero. Ee, ebinto mbirobio bisogete iga. Buna ebitone ebitone Ebitone. ebitone ebi ebi nemeri. Eye nero bono nemeri yaye. Kwaruseirie iga. Kwaru twaruseirie iga bono, yarabire kabisa igaa bono iga. Okorusia ase atambe iga bono ore bas tochi bono kiabeire tota toetanie gochia igoro abwo. Bono yabeire ekiagera chi chi ebitone ebi nabo bire nabio bigochi Nere emeri. bisokia emeri. Nere emeri. Tochi bono buna oyio matochi nemeri iga. Buna biabeire ribariri riaye bono eye yagokong'ete bono, emenwa yaye gose teri gosimeka mpaka ime. Amatuko amake Bono kwayeira kwayeira mogondo naende, naende ekero kwayeirire mogondo, naende kwayesimeka. Eye bono ere okoira direct bono mogondo, ekero tonya kobeka buna eria ende, eye bono ere ogochi goaka ekamago rioka direct. Okomanya gekamago, Twake gekamago aiga. Bono abwo nabo okomenta igaa nochi buna bono igaa iga. Bono buna igaa ase ribaga ritaiyo iga iga, nabo okomenta. Nabo okomenta, nabo okomenta nonya beka amo amo tabwati problem, nabo agokiena. Ogwateba tobeke gekamago eke kende obeke gete. Ee twase koigwa chinse, ekiagera tochi ndi nditambe, amaraba tachi goeta korwa. Taeta korwa. Ee bono nabo okobeka igo, menta amarandi korwa igoro obeke igo. Basi bono rigento gokina naende erinde nario eri. Erio rigokina Naende the same obake bono nagari. Iga. Beka bono eke iga abwo nario. Neri nario ribeke iga. Igo. Basi. Wow. Bono ma. Bono oiche bono omotienyi o gatano, onye ria tochi bono rianse gosomori. Bono endagera ere iga abwo tayari. Igo okoritiga ang'e emetienyi etano. Buna bono kwasimokire iga bono chimbande chinene echio, emetienyi etano eyio nabo onye yaansa gokora ki? Yaansa gosomora. Yaansa gosomora. After omwaka okoera, the first harvest kwanyorire. Igo ekero rire embande eye ere nene buya iga. 5 to 6 months yasomoire. Nkwakwanera igoro ya morakera na embura. Nosimeke chimbande echi iga ekero kia omorakera. Yaya, mange taiyo, otete buna otagete amache. Kento kende gionsi mome mo kemeri kende gionsi. kemeri kende gionsi getagete amache. Bono ekero kia embura bono nario ogosimeka. Bono ekero kia omorakera, tonya gokora kende gionsi. Nokoburugera, na konya kwaba enswe naria amanene, konya kwaba enswe boka. Emiaka eye ase omwaka oyomo oerire, kwagesire rinanasi eria iga kwaruseirie ebinto ebi iga. Amariogo ki aria ogotumeka anene mono, gose mananasi tori gotumeka amariogo? Amananasi Omanyete abande mbare bacha babeka nonsi nabo babeka chiposta. Naki ekero bacha babeka inche tinde mbwate inche. Aye totagete kere organic. Organic nakio inche nagotaka kiagocha riroba riane riria rire fertile. Ritageti obonge naende obotobu boro. Naende bono intwe nkorarente oroche buna egotonera. Ekero ngocha narenta nabeka. Egoto eye ne ya amapera aya iga aria. Egoto ya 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 Eyekogunda. y'amatoke ere iga aria. Nabo tonya nantanya kobeka gatima nero bono obotobu naki goteba bore bokong'u. Wow, mbuya sana omwancho omorigereria naende omogaka Charles nochi buna agotwerera igoro yogosimeka ekemeri ekiga kia rinanasi. Bono omogaka gwasimekire ekemeri ekiga kiao ng'aki togokeburugera gokerenda goika kiabeire rinanasi giasomoiri kiabekire amananasi aye. Ng'aki okoburugera? Okobekera amaraba gose okorusia amaraba gose ogokementera amaraba? Nakerokio Bono buna buna iga iga bono, egasi ere rahisi, teri gasi nkong'u. Igo egotu ne nenga buna chibando, nonya ne chibando chionsi okoenda aria ase ebando okobwata obokombe, kwarema aria kando goeta iga, ekero kwaremire kando goeta, kwabwata okoboko kwarusia egotu eria ere, eria ere Igo okorema kwaruseria. kwaruseria. Ekero kwarusirie echafu eria ere iga aria goeta iga. Kwama korenta bono amaroba, Amaroba aria gwakebekera Kwakebekera orente tasoa ime. Otaigobeka gocha ase enkoro igoro, naende korwa side goisia chionsi korwa maate na rogoro. Roche obuya buna bono nabegete amo gose ime. Igo bono totebe kwaretire obokombe bwao, kwaretire ekemeri kiao gwagesimekire. Ere gose nemetienyi etato, emetienyi etano. Egoto yabeire. Egoto yabeire. Igo okoyeruseria ng'o ore igo? Ee, tari ogwaka maraba ache gocha Naende gochesa. naende tori gokuna ase eng'encho nabo oranya kwabutoire emeeri eye. Ee, ng'ora ng'ora kando goeta, kwaeta okoboko ng'ora igo, kwarusia agachabu gakwo. Ekiagera tokorusia echabu techa koria obotobu boria bore ororo. Oroche inse abwo obwoyo mboro. Igo obwoyo obo nonye nembori bwe chiombe, Obo nobweng'ombe. gose chimbori okobekera. Bono ekero kwabekire igo, bono naende okoboirania bono obo nabwo okong'usa gocha. Oboyo obo Bono obo nabo naende okobareta iga, obobeko. Igo, bono, embura buna egenderete gotwa bono, iga ekong'usa. Bono onye yakorire ki? Igo tori koruseria yaani tori korusia maraba, okomenta amaraba Okomenta ekero amaraba. kwarusirie Ekero ekenyoro kwarusirie echafu eria, okomenta amaraba, bono omoerio egocha gotiga ande mpaka egocha koba Iga agocha koba omotaro ogende inse, amaraba aike igoro. Manase agocha gokina are korwa inse aa, aike igoro iga. Igo nkoika arabe amatambe. Atambe abwo na moino aria oroche, roche atambete gochia igoro. Gocha koba ere iga abwo nomotaro, ogosamara gochia rogoro na gochia maate. Oroche egetunguo eke mbegete iga iga, esisoni enge. Egetunguo eke, bono ribaga ndire ororo, bono nkoragera mara kabere, egetunguo omong'ina nkorusia aro, kegocha korwa ororo, ribaga onye nayakinire, ng'anse amaraba aria ng'itirimboki Onyairanie. na gotiga. Ekero nakorire eng'encho eyio bono, yagocha kobera omotaro, emetaro egocha koba aka. Mimano, mwanche omorente totare naye omogaka na nomwanche omorigereria oito, ekero tomanye ng'a ring'ana ase rigwateba riakinire omwaka oyomo, riabeire ring'ana iga. Rirorio nkoburugera ore ime, gose riria bono riabeire anake ogotiga. Omogondo bwensi, gose ase ritang'ani tobwate egotiga komera kera engaki. Kera engaki nkoburugera Goika oburugere Lasima orusie oburugere kera engaki. riabeire. Enka enka ndagera nigo chibando, egwitiere iga ase etogusia after 2 months yaamire, egocha naburura. Igo nkobura kera kera engaki, buna chibando. Mwanche omorigereria mbuya mono sana. Ntaete togende naye goika ase okogesa rinanasi eri iga riakurire omwaka oyomo riabeire naki tokogesa. Tara amo naintwe nomogaka Charles korwa chinsa mechiga chia Nyachururu egere anya koba gagotomanyia anene mono ng'aki tokogesa bono risamora riaikire ria anene mono ekemeri eke iga kie rinanasi. Naki okogesa naende korwa abwo emechando ki eria agwetera naende onyara koba gakoenekia ng'a ngoetera are chiro. Tara amo naintwe goika omoerio mwanche omorigereria togende amo naye. Togende. Bono twaikire iga iga twaburugeire twakerendire buya bono rinanasi eri iga riabeire. Ekero twarendire rinanasi eri iga, riaikire chingaki riria tokogesa. Naki ogokora kwamanya ng'a chingaki chiaikire chi'okogesa gose ninkworokererie. Bono, nabo ekero ore mogondo iga, nabo okora riria riakong'ire, ogotara goeta omogondo, okora riria riansire okong'a, onye ria riabarire. Nabo okora buna erio ma riroche eri, nditigareti ake, ndira ndiraba. Igo ndiraba. Ndiraba nditigareti ake. Aye iga nari kwabegete magega taraba. Aya taraba ntoche ande, onya komenta ande kore nare amakoro. Eri bono ndira ndiraba. Eri bono bono toche ase bono toche ekero rianse koba eng'encho eyio, iga Ekero yaretire- korwa omotienyi oyo bono eri rigosokia ase nini, rinanasi yarure mama. Oh, eki ekegosoka, yaani buna ritoke buna rikorusia engondu eri, Engondu yansa. yanya yanya gotiga. Iga bono ng'ang'e. Okay. Mhm. Tochi na bono ase enchera y'omogaso eria yarenge dormant. Bono riansa koba green, tochi anse koba green. Bono tochi gochia rogoro aria ase abeire green. Bono green aria bono ochirire gosoma. After two, after 2 months? 2 weeks. 2 weeks. Bono riansire koba. Buna bono gochia rogoro agwo. Toroche? Ntobwate iga iga bono buna aye Tochi bono buna ogoteba aye. abeire abeire green majani. Abeire green na nagotebia korwa maate, toroche bono ekero abeire green, yagwansa gosuit. Origereria gochima abwo, nabo korora chimbande chiri chinyinge mabu sana. Chimbande ninchiroche iga chinyinge sana. Mabu. Totebe bono buna eri iga, eri bono ria. Bono eyio bono embande ere echegukia bono. Bono tira bono bacha koburwa bache barente obobe basiare bagende gosukura gochia rogoro iga. Ekero basukire gochia igoro, rende bakore ki? Nabo tochia bainante inside, aria agotire, agwe. Bono ase aria bono ang'e mara bacha koiraniwa iga, rende akore ki? Rende acha koba. Bono totebe buna eri iga, emetienyi ere ng'a riakorire gesa risomo ria. Ndirakora motienyi, one 2 weeks. One 2 weeks. 2 weeks. And after 2 weeks riakinire. Riakinire after 2 weeks, bono omotienyi ogocha, omotienyi oyo gatato, Nase rinene. omotienyi ogocha nabe. Ntaete togende ase ensemo eria aria abeire, tonyare koba tokomanya omorigereria ane mono ng'aki ere akorigesa gose ng'aki riabeire riokogesa. Ekerenia korwa Bono buna aye. Bono buna aye iga, bono eri iga riabeire ribwenerete kogesa. Eri bono eribwenerete riokogesa. Gatiga bono ribetie ang'e tochire bono Jumatatu batwete, bono Monday nari bacha gotwera. Erio eribete. Eri riabeire. Nigo omonto norusia nabo Eri, eri eri riatigaire riake. Eri the same goika Monday, eri nere nabo rigotwerwa. Jumatatu eye, bono riabeire rigotwerwa. Naende gochia Jumatatu iga gose, bono omonto nabo ogotaka buna bono aria igoro batwete, Jumatatu aria batwete aria, nayande aria. Naende rirorio bono nario onya bono riria riatoka, nabo okorisimeka rigenderere bobe. Riria ritobogete nabo bado okorirania amaroba. Tochia ba riatogete riakiranigwa, nabo rigokina rioka, ribwati problem. Ng'aki okogesa? Ntaete totore king'aki Bono okogesa nigute. Rinanasi eri. Bono toragesere. Bono buna eria erimo eri, nabo okorigesa iga. Naki ogotumeka? Omoyio gose Okoboko okoboko? okoboko ogotumia, okoriguna iga. Tochia bono ria ekero riabeire iga, torima bono naende riabekire empande igoro. Igo bono naende. Bono eye iga ero kwarusia okwayetigire. Nanyetigire. Eyende nere nyagokina, Naende empande gose nabo okoyerusia oyesimeke asande. Bono tochia bono bono okomenta bono tikonyerusia. Bono ekero agotiga gocha konyerusia ririmo okore ki? Erinde omanye konya Onya korusia embande echinde ochibeke. Rusia embande. Lakini bono ase bono iga, eye na endagera ende nonye ripindi nonye ndigicha kwama iga abwo. Na bono gochia naye chimbande yabete kando, yabekire. Yabekire erimo, eria kabere. Naende embande eye. Naende embande nero. Naende embande eye. Eya gatato eri. Neyende eye. Bono bono igo nkorusia aya iga, gochia amanasi tochia narusia abere, bono naende amentekana yarenga one, two, three, four. Nigo naende ndamentekana. Iga esisoni ende agosomoria asomore rimo. Atire rimo. Atire rimo. Buya kegima. Mwanche omorigereria, aye nomoremi oito Charles ogotomanya mono igoro y'ekemeri eke iga kie rinanasi, na gose okogesa rinanasi eri iga. Bono Charles. Naende ekero kwarigesire buna eri, okobutora iga. Nabo okobutora iga. Egento ekio. Tari okobutorera amache. Yaya. The purpose bono y'egento ekio, tochi bono nabo okoritwa, rikorera na amatuko atato, otararire ekio. Nabo okoribeka aria nyomba rioka. Nabo rikobera nyomba ang'e amatuko atato. Bono amache aya ari korwa naende nyakokura, ndiri kwasa ebinto bing'ana. Rituko ria rigochia kogenda echiro, bamanya korusia egento. Totarekere ase okwenda ase okoira echiro, naende mono ase emiaka eye gwasimekire amananasi aya iga agwo. Emechando eria emenene kwarorire nereri eye, egati emechando gweteire ase Ase oboremi obwo oboremi bwao bwa amananasi. Mbuya mono ase rituko riaye. Kende gionsi oboremi bonde bwonsi obwate chiarenche chiaye. Lakini etibwati yarenche nene, na abamura abana tochi nabo roche nabegete ase eng'encho aria. Abana mbare bagocha baeta korwa aria bacha bakora ki? Babuna bachikoria. Bachikoria. Nere eyoka. Lakini ase challenge eye nengima. Lakini teri mono nanche bwane iga iga, mbari gocha mono. Amarwaire naro akoria amananasi aya iga gose ebinto mbiro ebinto pest bikoria amananasi aya. Ebinto mbire ebirongo nabio biagachire, nabio bigocha biaria amananasi. Bono chirabete echain link goeta iga, bono gocha iga. Challenge neye abana abo, lakini tari mono naende tari mono. Inche mpare challenge nere. Abana bagachire lakini mbaete bagatiga. Bono tomanya ng'o ng'ai okonyora echiro yao y'amananasi eye ekero kwagesire. Endagera morari ase riswali ne rigiya kwaborire, rinanasi ribwate edemand, buna iga Gusii, abanto na abange batagete amananasi, abanto na abange batagete lakini are amake. Bono chichiro buna bono ekero Jumatatu ntobwate echiro Ting'a, ntobwate echiro Nyamira, ntobwate echiro Kebirigo, bono ekero are amange, nabo nkoimokia chigunia ibere, naira mpaka Nyamira, na chigunia ibere naira Kebirigo, naonia. Naende bono nagoikania esegi, nare demand bate naende nakaro, mpaka abande bachire bagoteba ng'a tiga tocheka. Abande nkoracha bare nka iga bagora korwa nka, bono bono tikunde Nyamira, abagocha mpaka nka. Kobwatekana noboremi bwao bwa amananasi, Mbwate ebiombe binde bikobasiirania mono ase oboremi buna obo. Tiranyora kiombe kende gigotosiira, tiranyora kiombe. Lakini ntanya kobora boria nkonyora nabo twataka tonyore ekiombe gigotosiira, lakini ntoranyora. Tiranyora kiombe kende. Igo moganeti mosiirwe. Inche ntagete nsiirwe na ekiagera egasi eye ntagete emente nabo nochi gochia rogoro aria onsi, Mbegete amatoke, amatoke aria agote. Nabo natagete mbeke nokia naete nkanyora chimbandege nkamenta gochia igoro aria, nabo ntagete emente gochia aria na gochia moino aria, erinde kere rinanasi ndianchire naende Ndianchire ntakire. naende Edemand neritunda nere rigiya. nerigiya. Ase ekero togochia gokorera omorobio oyo iga, kwatwereire amange naende togoakera mbuya mono ase obomanyi obo iga bw'ekemeria ekiya kia rinanasi naende Abange mbabwate omoyo oria bw'ogotaka gosimeka amananasi aya iga, naende mono ekegori egeke buna abasae, ngoteba bare ng'a oboremi mbokonyaka bokobakonya. Esigeto yao gochia ase abasae neriria eye iga kobwatekana noboremi, naende mono bw'ekemeri kia rinanasi. Ekiagera nomorari risuo riane rigiya, nabo inche nabo nyanchete abamura aba abasae abake, Nkorabasemia ande, nkorabatebia ng'a masomo tari lasima ochie orikwe, nabo okwerika rioka. Naende egento nge kiacha egacha ng'a value addition, ore nasi buna eria omoraria, obwate rinanasi eria, obwate avocado, obwate na ritoke, orente ori orirosie, obekeranie ase ase puddings, na ebesa okonyora. Ebesa okonyora. Igo abasae nkobainekaria baria batige esabu enyinge ya ogotara gose goikaransa ebikundi Idle. ebikundi, banya ko konya kobugura ebinto bitabwati, bitabakonye, erinde bache amo, eserekari ne eserekari chia siku hizi ase seito Nyamira na Bosongo, iga abana nkoteba ne Mbanchete abasae bache ebiombe, nabo bakonya chibese, erinde bakore ki? Nabo bagokonya chibesa chi'oboremi bw'amananasi. Buna bono nonye ne president inche abatebetie juzi, roche abasae mbare bachete bakaegwa chibesa. Chianyota. Chianyota. Naye kabama, abasae mobwatekane batato bane, barente chibesa echio chianyota, morente, mokompoe emegondo, mosimeke ebinto buna ebi, bibakonye. Ekero banyore enyota y'amananasi. Banyore enyota y'amananasi. Buya sana. Mwanche omorigereria, ekero nomochakano ngianya kobora omoerio. Naende igo ntokoretie ase engencho y'ebiro, ntaete tokorere egabo. Korende omogaka, ntogokora omoroberi oyo iga, otara maybe otaratebia omwanche omorigereria, ng'a oiroche buna aye omogaka Charles ase amatuko amakare motu, naende mono ase oboremi obo iga, naende ande ake nabo kobamanya ng'ai ogotoka, naende ake monto otaete gokorigia, ng'aki arakonyore. Ekiagera ase risuba riria rigiya, Inche intwe ntatige abasae abake, tiga baike ase abanto baraka buna intwe, ntobwate wisdom, ntobwate oborori, nabo tokoba advise ng'aki bakogenderera, nabo banyare gwekonya. Naende bono inche ase ngotoka, omonto oratake kondora, inche nkoiroka ngaki kende nkorekera CNN. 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 CNN Charles Nyakang'o Nyamanyara. Nabo ngocha gotoka Nyangena, Bosamaro Ikobe sub location. Igo bono ase ase internet oo timbegeti inche timbegeti inche rero. Nogwancha kobekwa omogaka ase eng'encho y'obosemi obo. Mbuya mono. Mbuya mono sana ase obosemi bwao, naye omwanchi omoria mbuya mono sana ase ogosanga amo naintwe ase omorero oyo iga. Korende ntochi korigia omogaka CNN naende chingaki chinde anyare koba gagotomanyia mono igoro y'oboremi bonde agokora, natotebie korwa abwo ritang'ani Okorara oboremi bw'ebimeri ao, ntochie gosanga nere ase ensemo ende, egere atomanyie ase oboime na obomanyi bw'ekerengo kia igoro inki agokora oboremi obwo bonde bw'ebimeri ao. Inche nigo nkorokwa Pethuel, machine koa niaba ya bonsi tobwaterane kwene ki ng'a omoroberi oyo iga bw'oboremi nobotugi ogoikerera ase embeo kwa niaba y'omogaka CNN Charles onyare koba gagotwerera buya goika naende ebiro binde twakokaneirie oborigereria obuya korende onye omoroberi oyo ogoeta. Bokobwata chinchera chiaito chi'ekerero, Facebook, YouTube, naboigo TikTok ne chinsemo chionsi Ensoko TV, onyare koba gokobwatia omoroberi oyo iga, onyare koba gokoigokia, goisemia, naboigo koimanya. Naende goika chingaki chinde tokwaneirie oborigende botobwate bitoti binde bionsi ime y'Ensoko TV botambe oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'obogusii.